Nyob zoo xib fwb Nuv, nyob zoo. Nyob zoo. Hnub no yog ib hnub zoo thiab yom, tau ntsib koj xib fwb. No yog xib Nuv Loj yom, nyob rau Pawg Ntseeg, li cas Npab Noog Luam, qhov Npab Noog Luam yom. Ces xav nrog koj, xav nug koj peb nqe lus puas tau? Koj puas tau mas, tau yom. Thov zam txim thiab ces kuv xav nug ob peb nqe lus txog ntawm kev ntseeg. Nej cov xib fwb yog cov tau mus kawm sab Vaj Lug Kub yom, Vajtswv txoj lus, nej xav paub meej tias vim li cas kev kawm Vaj Lug Kub no nws muaj li cas nyob rau hauv, ua li cas kev ntseeg no twb muaj kev sib tawm tsam yom. Dua xab phob muaj ob nqe, ob qho nkaj khais. Qhov thib ib ces yog los ntawm tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tej kev sib cais los mus rau kev sib tawm tsam ib yam li tias ib tug ntseeg ib tug tsis ntseeg yom, ces pheej muaj kev sib cav sib ceg sib cais li ntawd yom. Los mus rau nom tswv los ib yam nkaus, raws li tej kev cai lij choj nom tswv yeej muaj, nram lav yeej muaj kev tso cai tias kev ntseeg xas xas nas no tso cai tau tab sis vim li cas kuj tseem muaj kev sib tawm tsam thiab. Nom tswv los kuj tseem muaj qee tus kuj tseem txwv thiab no. Koj ho muaj qhov hiam li cas rau qhov no? Ces lub ntsiab lus ces yog no tias vim li cas muaj piv tias ib co los ntseeg ib co tsis ntseeg pheej sib tawm tsam no xav yom. Ces tas li ntawd los hais tias yog vim li cas nom tswv twb muaj kev cai tso cai lawm tab sis mas pheej zoo li pheej tseem txwv thiab no xav yom. Ces cov no yog ib co lus noog uas zoo heev na, cov lus noog zoo heev tag nrho rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, cov uas nej ho ntseeg Vajtswv lawm thiab cov tsis ntseeg los ib yam nkaus. Ua ntej kuv yuav tham no ces kuv saib siab cov coj noj coj ua thiab cov Hmoob tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej saib kuv qhov clip video no. Hnub no muaj ob tug kwv no tuaj xam phaj kuv ces kuv yuav tham me ntsis rau hauv no. Mas dua hwj tham cov lus noog no ces peb kuj ib rau Vaj Lug Kub yog tus uas teb cov lus noog no yom. Dua hwj tham no ces nyob rau hauv Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd, yeej hais li ntawd hais tias yuav muaj kev sib tawm tsam los sib ntxub no sav, muaj kev sib ntxub. Rau qhov tias txhua yam no no ces peb ua neeg nyob, peb yeej xav tau qhov zoo. Luag tej los tias xav ciaj tsis xav tuag, xav muaj tsis xav pluag. Tab sis vim li cas peb hais lo lus tias ntseeg yam twg los yeej zoo, tab sis mas thaum yus cov neeg ib co mus ntseeg los ces yus pheej tsis nyiam no mas yom, pheej cais kwv cais tij, pheej tsis nyiam, pheej hais tias cov ntseeg mas cov tsis zoo los sis ntau ntau yam tuaj na, uas Nplog tias yog khuab dam no na yom. Ces qhov no cov li pheej tham hauv Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd na. Mas nyob rau hauv uas Tub Laj Lim tshooj 8, tshooj 3 nqe 8, thiab nyob rau hauv Mathais tshooj 11 nqe 34 txog 39, Mathais tshooj 10 nqe 21, 22 no mas Vajtswv txoj lus tau qhia tseg hais tias Vajtswv teem kom muaj lub caij lub nyoog rau sawv daws sib ceg sib ntxub. Tsis tas li ntawd los Vajtswv los hauv ntiaj teb no mas nws tsis yog coj ntaj, nws tsis coj kev thaj yeeb los, tab sis nws coj ntaj los ua kom sawv daws tsis sib haum xeeb. Dhau li qhov ntawd no ces tseem kuj hais ntxiv hais tias kwv tij yuav sib ntxub, cov ntxub yus tshaj los sis phem tshaj yog yus tsev neeg. Ces qhov no yog pheej tham los Vajtswv txoj lus. Ces cov teeb meem uas neb ob tug noog kuv no mas nws yog cov npa nham no xwb, nws cov npa nham no ces yeej yog pheej tham, yeej yog ua li Hmoob hais yeej yog thav maj xaj li ntawd na, thav maj xaj los zoo li ntawd. Ces qhov no nws tsis txawv txav dab tsi, txawm yog cov ntseeg ho tsis nyiam, cov tsis ntseeg ho tsis nyiam cov ntseeg no los nws yog pes leb thav maj xaj, leb uas Vajtswv kam lub los li ntawd. Mas nws tsis yog tim cov tsis ntseeg ntawd tsis zoo, tsis yog tim peb cov kwv tij neej tsa tsis zoo, tsis yog tim cov nom cov tswv tsis zoo no na, mas nws yog tim lub ntuj yog tus ua no, muab hais meej meej li ntawd. Ces dhau li ntawd ho txog los tias ua li ntawd, ua cas nom tswv txoj kev cai luag twb tso dav rhawv tab sis mas ua cas neeg ho, nom tswv tseem pheej txwv thiab no ces nws zoo li no thiab. Saum qaum rooj ces luag tso dav na, tab sis qab rooj no ces tiag tiag nws yog los ntawm, muaj hwj chim nyob sab nruab yeeb, los ntawm cov uas kuv tham dhau ntawd. Mas thiaj li muaj cov xwm txheej no tshwm tuaj. Ces qhov no pes lub thas mab das xwb, nws tsis yog ib yam uas nyuaj, rau qhov Vajtswv txoj lus tias lub ntiaj teb no Vajtswv tau ua kom neeg ntiaj teb no tsis paub Vajtswv. Muaj ib co tsis paub Vajtswv, muaj ib co los lawv paub Vajtswv na. Mas phau ntawv Yaxayas tshooj 6 nqe 9 nqe 10 thiab phau ntawv uas Malakaus tshooj 13 nqe 13 mus rau phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 27, 28 nqe 26 27 mas hais cov lus no tias Vajtswv ua kom ib co neeg lub qhov muag tsis pom tsis paub, qhov ntsej tsis hnov, yuav ua kom uas neeg tsis paub Vajtswv no ces qhov no cov phem kas no los yog Vajtswv yog tus ua. Mas peb tib neeg peb xav tau qhov zoo tab sis cas pes lub ntuj ua li ntawd lawm ces peb thiaj li kawm cov npa has no sib qhav nyeeb, tsis sib toj taub no. No mas qhov uas kuv xav tham me ntsis phab tawm rau qhov no no ces nws yog qhov no, yog koj hnov kuv cov lus no tas koj tias kuv lam hais xwb yuav tsis muaj tseeb no ces koj ntsuas ntawm koj yim neeg hais tias piv li tias koj tus tub tus ntxhais mus ntseeg Vajtswv lawm, koj tus poj niam mus ntseeg Vajtswv lawm, koj tus txiv mus ntseeg Vajtswv lawm, koj tsev neeg mus ntseeg Vajtswv, cov kwv tij mus ntseeg Vajtswv lawm tab sis mas lawv hais koj tsis nkag siab los hais koj tsis to taub. Yog hais lwm yam no ces koj ntseeg tab sis hais txog kiag leej dab thiab Vajtswv no lawm no ces koj tsis ntseeg lawm no ces leej no yog leej uas thiaj yeej tseeb tseeb meej meej tias lub ntuj yog tus ua tsis yog peb yog cov ua no na. Kuv tsev neeg los yeej muaj cov zoo li ntawd thiab. Kuv txawm hais npaum cas los lawv yeej tsis ntseeg. Tiam sis yog kuv hais yam uas nyob rau lub ntiaj teb no ces lawv lub qhov muag tsis pom lawv, lawv yeej ntseeg lawm. Mas ces yam no yog yam thiaj yeej rau peb paub tias tsis yog noob neej xav ua li ntawd, tsis yog Vajtswv xav ua li ntawd. Ces kuv teb me me li no xwb, seb koj puas muaj tsis noog ntxiv lawm. Tsaug ntau, kuv xav tseem xav noog ib nqe ntxiv. Hais txog ntawm ob nqe no ces koj teb ko ces kuj yog ib qho zoo ua tsaug ntau yom. Qhov kawg no ne yog kuv xav kom peb los daws qhov teeb meem no ne, koj ua xib fwb nej tau mus kawm txog kev paub kev txawj ntse rau sab Vaj Lug Kub no ne yuav daws tej teeb meem no li cas kom sawv daws nyob sib haum xeeb. Zoo lus na. Hais txog vib thi kev daws teeb meem lossis thaj ob ntawm cov npa has no no xav yom, ces nws tsis muaj thaj ob no na. Vajtswv txoj lus tias cov ntseeg ces kawg ua siab ntev, kawg ua siab ntev mus txog hnub kawg. Yog tus uas tiv tsis tau cov no ces nws yuav tsis tau txais txoj kev zam txim. Mas lub ntiaj teb no yeej kam lub no li no ces yeej yuav muaj li no no ces qhov vib thi thaj kev khais no ces yog cov ntseeg yuav tau ua siab ntev, ua siab ntev. Rau qhov Vajtswv txoj lus tau qhia peb hais tias koj ua siab ntev mus txog hnub kawg mas koj thiaj yuav dim. Mas qhov uas peb los yog tus ntseeg no mas nws tsis yog khwb kav rau peb xav ntseeg, tab sis vim Vajtswv txoj lus nws hais nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 6 nqe 44 tias txhua txhua tus uas los kam txiav txim siab los ntseeg Yexus mas yog Vajtswv tshoov siab lawm, tshoov siab lawm. No ces lub no qhov uas peb raug teeb meem no ces nws yog ib qho teeb meem uas nws tshem thiab txua peb kom peb uas ua tau neeg ntse tau neeg thev xwb. Ces no yog peb lub thaj mab xaj, vib thi kas kev khais uas zoo tshaj plaws no ces yog kom peb uas tus uas ntseeg ces ua siab ntev, ua siab ntev. Ho tus uas ho tsis ntseeg no los koj to taub zaj no ces koj yog txaus lub phoj no koj kuj lub phoj xwb mas nws tsis yog npa has dab tsi yuav loj dua qhov no. Txoj kev sib cov nyom no mas nws tsis yog nyuam qhuav muaj rau peb cov Hmoob no xwb, txhua txhua haiv neeg nyob lub qab ntuj no muaj tas na. Es xab pob li yog tias koj los ntseeg Vajtswv lawm no ces yeej muaj. Meskas haiv neeg lwm dab tsi los nyob rau ntiaj teb no 190 tawm lub teb chaws no los yog ib co hloov siab los ntseeg Vajtswv ces yeej muaj teeb meem ib yam nkaus li tsis yog peb cov Hmoob xwb. Ces vib thi thaj kev khais ces yog li ntawd xwb. Ua tsaug ntau, yog li ntawd ces vib thi kev khais ces kom sawv daws siab ntev yom, siab ntev sib hlub sib pab rau tom ntej, ib tug txhob thuam ib tug xwb yom. Ntawd yog ib qho zoo paj lug tag nrho rau peb cov kwv tij uas tsis tau los ntseeg thiab nej cov uas twb ntseeg lawm los kom peb paub txog tias kev tawm tsam no thaum ub nim no los yeej muaj yom. Yeej yog ib qho kev tawm tsam Vajtswv tus phem kas yeej mus li ntawd ces ua Vajtswv tsaug xib fwb. Vajtswv tsaug tau ntsib koj ntawm no thiab. Zoo siab tau ntsib koj hnub no thiab. Sib ntsib ntawd xib fwb, ua tsaug ntau. Sib ntsib dua.